Tallinna linn peab oluliseks, et õigusabi oleks igale inimesele kättesaadav. Praegusel keerulisel ajal, kui paljude teenuste hinnad tõusevad, käib inimestele juriidilise abi saamine üle jõu. Siin kohal aitab linn koostöös õigusbürooga Hugo Legal ja annab linnaosades kodanikele tasuta juriidilist abi. Kristiine linnaosas olid peamisteks probleemideks omandi küsimused. Ka samundi murega. Hoone, maja, kaasomandis on ja see on paar küsimust, mis vajasid selgitamist. Kas saite oma küsimustele vastuse? Ja täiesti. Õigemini ma sain kinnituse. Ja see oli ka väga tähtis. Seegi kord oli tasuta õigusnõustamisele Kristiine linnaosa valitsusse tulnud tublisti inimesi. Iga ühel oma mure, aga näib, et omandivaidlused olid peamised. Ja nüüd viimane klient, keda ma siin nõustasin, oli koos oma pojaga. Et poeg tegi kilohtraste märkmeid ja nad said aru sellest, et tegu on keerulise õigusvaidlusega ja said juhised selle kohta, et kust alustada. Oma elamisoludega eramajas mõtteline osa. Jah, teate, mis see kuluks teil Eesti riigi poolt need ringi teha, mis on Nõukogude Liidu ajal pandud paika. Need on praegult täitsa niisugune, ma ei oska öelda, mis seadused need on. Aga kas te saite mingisuguse vastuse? No, saime ikka, aga sellega on palju tegemist. Aga nõu ja abi sai ka töövaidlustega. Näiteks oli üks tööandja vallandanud raseda naise. Selle raseda naisega niimoodi, et oli haigus leel, siis tuleb teada, et sa oled nüüd lahti lastud, et sa ei läbinud katseaega, aga seadus ütleb meile niimoodi, et kui sa oled oma rasedusest tööandjale teatanud ja pärast seda ta laseb su lahta, siis järelikult me võime eeldada, aga see nüüd vaidluse käigus ilmneb, et lahti lasti inimene kõik sellepärast, et ta oli rase. Tasuta õigusnõu päeval andsid nõu õigusbüroo Hugo Legal kvalifitseeritud eksperdid võlaõiguse, perekonnaõiguse, asjaõiguse, pärimusõiguse, tööõiguse ja mitme teise valdkonna kohta. Tere, kui kaua ootasite, et siit enam korda tehakse? Täpselt 2 aastat. Me oleme siin täpselt 2 aastat elanud ja olen väga oodanud seda, sellepärast, et siis Tallinna Vesi suunas oma selle vee meie krundilt eemale ja me lõpuks saime aia ehitada. Et 2 aastat elasime niimoodi, et lapsed jooksid peaaegu tänavale. Sitsi tänav ehitus sai alguse möödunud aasta sügisel ning kogu selle aja jooksul on olnud liiklemine raskendatud nii Sitsi tänava elanikele kui kogu Põhja-Tallinnas. Suuremale osale liiklejatest avati Sitsi tänav juba täna. Ühistransport läheb tavapärasele marsruudile üle alates homsest 20. augustist. Tallinn on vastu võtnud strateegia 2035, mille ühe keskseks ideeks on niinimetatud nullvisioon, ehk visioon, mille raames me viime autoõnnetuste ja surmade arvu Tallinna teedel nullini ja selle visiooni teostamise üks olulisi täitjaid on mõistagi transpordiamet. Sitsi tänava avasid lõbusa sõiduga piirkonna lasteaia lapsed üheskoos Tõnis Paalmega, kelle nimel on maailmarekord tagurpidi rulluisu maratonis. On mõned sellised kohad tegelikult, mis vajavad parandamist ja ülevaatamist ja siis ühendamist oma vahel. Aga üldiselt võib öelda, et siin Tallinnas on väga hea rulluisutada. Ma olen väga rahul, parem kui mujal Euroopa linnades. Julged sa tagurpidi ka Tallinnas rulluisutada? Jah, ikka enamus kohtades. Saab hakkama ilusti tagurpidi, et ei ole probleemi. Sitsi tänava rekonstrueerimistööde käigus pandi Sõle ja Kopli tänavate vahelisel lõigul sõidu- ja kõnniteele uus asfalt ja taastati teekatte märgistus. Vahetati välja äärekivid ning korrastati haljasala. Sitsi tänava ning Sõle ja Kopli tänavate ristmikel ehitati välja ka vee- ja kanalisatsioonitorustikud. Täna on mingis mõttes terve pere pidupäev. Jaa, mitte ainult meie pere, vaid meie majas on veel 5 korterit peale meie ja siis neil kõigil on pidupäev. Aitäh, kuidas emme nimi? Mina olen Kairi ja siin on Teodor ja Aurora on meil kõige valjem. Kõik on hästi. Homme möödub 31 aastat taasiseseisvumispäevast, mille puhul toimub Tallinnas palju erinevaid tasuta kontserte ja pereüritusi. Birgit Sarrap ja Uku Suviste koos Tallinna politseiorkestriga astuvad homme üles Harjumäel Vabaduse väljakul.
Traditsiooniks on saanud küll minu jaoks ikka see, et ükskõik, kas on taasiseseismamispäev või vabariigi aastapäev, siis nendel tähtsatel päevadel mina küll tunnen, et ma tahan laulda ka neid isamaalisi lugusid ja kindlasti eestikeelset muusikat, nii et, et laupäeval tõesti Harjumäel me koos Ukkuga esitame ka ikka ainult Eesti muusikat, kas mõned laulud meie enda repertuaarist, millel on väga ilusad orkestriseaded tehtud, või siis ikkagi vanad head natukene isamaalised laulud ka ikka, mida omal ajal Ivo Linna laulis ja ka Rannapi repertuaarist. Tallinna teletorni õuel on aga perepäev. Lubatakse tegevusi igale maitsele ja päeva teletorni juures lõpetab Stefani kontsert. Meil siin võimalik tegeleda selliste militaarsete tegevustega, näiteks nagu märkilaskmine, siis on võimalik vaadata näidis lahinguid nii käsivõitluse vormis kui ka tõsisemas vormis. Meil on olemas siin batuudid, meil on olemas siin güroskoop, meil tuleb ronimissein, meil tuleb tasakaalu liin, kus te saate siis oma tasakaalu harjutada. Esmakordselt jõuab Tallinnasse Kalevi staadionile ka tervele Eestile tiiru peale teinud ning Saarema mehe Ülo isiklikult ellu kutsutud ühiskontsert Vaba rahva laul. Kontserdile pääsemiseks tuleb lunastada küll pilet, kava on aga sees ka mitmekesine. Siin näeb ja kuuleb kõigepealt ühte väga suurt üle-eestilist ühendkoori, mille hulgas on ka kaks eestlaste koori Soomest, üks Rootsist. Tasuta kontserdites saab homme Nõmme turul kuulata ka isamaalisi laule Ivo Linna ja Antti Kammiste esituses. Ansambel Girly Strings astub üles aga Nõmme majahoovis. Juba laupäeval 20. augustil saavad siit Paejärvelt suurejoonelise laulvate purskaevude showga algusel Lasnamäe päevad. Selle aasta teeb eriliseks see, et Eestis esmakordselt on purskaevude etendus koos vesiekraaniga. Kui tavaliselt viimased kaks aastat on lihtsalt purskaevude etendus teinud, siis see aasta on 45-47 meetrit purskaevude vahele pandud veel vesiekraan, mis on iseendasest 35 meetrit lai ja purskab vett kuskil 25 meetri kõrgusele. Ja sinna peale loob siis mõlemal nii 20. kui 21. õhtul Eesti videokunstnika Leona Movko siis vastavalt sisu. Nii 20. kui 21. augustis showd kestavad 45 minutit. Laupäeval saab taas iseseisvumispäeva puhul kuulda purskaevudel vaid Eesti muusikat ja ka hümni ning 21. augustil maailma muusikat. Lastele ja noortele toimub erinevaid üritusi 27. augustil. 27. on meil selline noortepäev Tondiloopargis ja meil toimub terve päev selline batuutifestival, kus lapsed saavad tasuta batuutidel hüppata ja kella 2 saavad noored tulla noorte suvelõpufestivalile, kus toimuvad erinevad turniirid ja erinevad mängud noorte jaoks. Kogu nädala vältel toimub mitu eelregistreerimisega ekskursiooni, mis viivad päästeametisse, Ülemiste siiti linnakusse, Tallinna Lasnamäe mehaanikakooli ja Vormsi parki. 28. augustil toimub Tondiloo pargis festivali lõppkontsert, kus astuvad üles Anne Veski, Eduard Tooman ja Reket. Kesklinn vahetab tänavu välja ligi 1500 vana tänava valgustus laternat uute LED tulede vastu. See aitab säästa tuhandeid eurosid. Suures osas on töö juba tehtud. See on meil juba kolmas etapp käesoleval aastal ja me tahame kogu oma töögraafikuga valmis saada septembri lõpuks. Kui Tallinnas on umbes 67 000 erinevat tänava valgustuslampi, siis neist kesklinnas on üle 15 000 ja me tahame jõuda ikkagi selleni, et meil saaksime kõik need välja vahetatud. Tavalise tänavalaternega võrreldes säästavad LED-lambid 60% energiat. Hämardatud lampidega tõuseb sääst 75%. Septembri lõpuks on kesklinnas vahetatud üle poole laternatest uute vastu. Me saame seda oluliselt suunata, kuhu meil on vaja valgust suunata, ehk siis ülevalt alla. Ja ei ole vähetähtis ka see, et me tahame ikkagi valgusreostust kui sellist ka linnas vähendada. Kui on küsimus ka selles, et nende kõrgete elektrihindade juures, et kas me hakkame tänava valgustust välja lülitama, siis seda plaanis ei ole. Praeguseks on vahetatud laternad Maakril Lembitu tänaval ja Tornimäe tänaval. Täna käivad tööd juba Suur-Ameerika tänaval, aga ka Pärnu maantel. Mulle meeldivad, ma kuigi palju kasvatan ise ka neid tomateid.
ja oma tarbeks. Ja mulle meeldis ja lihtsalt rääkisin abikaasale, et lähme linna ilus reedene päev. Lihtsalt pole botaanika ja sennem käinud, kuna oli näitus, siis tulin mõlemad saama nii öelda. Ой, я очень интересуюсь, я очень люблю выращивать помидоры. Уже третий год я хожу на эти выставки, и мне очень нравится. Tomat on väga tuntud ja pikka aega kasvatatud köögivili ja väga tervislik ja väga vitamiinirikas ja viimasel ajal on meie aedades hakanud levima ka väga erineva väljanägemisega just viljade poolest tomatid, et on erinevad viljakujudega, erineva viljavärvusega, erinevaid tomateid hästi palju. Täna avatud tomatipidu Tallinna botaanikaaias tõi kohale inimesi kaugemalt ja lähemalt. Juba aia avamisajaks oli piletikassas tekkinud saba. Meil on praegu näha väga palju tomatisorte Läti kollektsionääridelt. Neil on väga palju väga suuri tomateid õnnestunud kasvatada. Väga omapärased on sellise kauni triibumustriga kahevärvilised või isegi kolmevärviga sordid. Tomatite maitse ei sõltu alati värvist, aga natukene võib teha üldistusi, et sellised kollased ja oranžikamad. Ka rohelised tomatid on mahedama ja mõnikord magusama maitsega. Основатель on 2005 года. Это уже то моё такое хобби, которым я занимаюсь каждый год и очень сажаю очень много. Вот я занимаюсь своей селекцией, что в помидорах мне нравится, я хочу, чтобы они были урожайные, вкусные. И пытаемся как-то по новым технологиям сделать, чтобы они меньше болели, то что людям, чтобы их было легко выращивать. Tomatipidu kestab 3 päeva. See sisaldab ekskursioone, näitust kui ka loengut.